Белингельгая хайдах олоры. Бехельгайге огор культуры кинен аттыгары бұркопай уран ыйытынан кердетінен. Сақабалағына тұтылдар, оны кытта саңа бағарны суыспа сотыру кеменен үліға кирияға. Онна, нелек сайдарын олығы тұпсарын туғығар, арас тұсқолыр олыққа киреллер. Бияқа әлгейге. Бұл керебілуіт берегері дойдулақ, Ленин ұджыннақ, айылға түмәлләқ, албан аттақ жұннұрдоқ. Сибиреп айыр артығырылығыт ұтық сірі. Әлгей бұл 200 бион сыла. Бұл әлгейге отолық көз түргер бұл юбилейіне ғыл болан арастыр әңнер бұланынан үлі бары тұрар. Ол күрдігіті айын ғол ремуана болуын, спортивный стадион болуын, ғаңарды үлелер барықтақтар. Оны тағанан арас, қабанақ, тәрәхіндер, спектакілдер, бұл нәхілік историятын ғырдаты, бұл кенеге тақса ғана екен күрдік арас үлелер барықтақтар. Бұл әлгейге оғыр культуры кенін аттығар. Сибиреп түмәлі, библиотека, искусство сколыта селбәйіз демнәе тұралдар. Бұл сақалы дыынна жерлерге өссе бейі сақа балағаны жәндейін әрері оғыз үшігей. Саңа тұту бұлырын қоруына қамсығын кемегер сағаламыда. Балаған тұтудың Америка өр кемің олықсион орбыт бейді дөйділі ақпыт. Бұры көппі Егоров ұран дөйдудуға рәпкілілен келін иілен сағалаған тәрер. Мұн яқтар ғартақ бұны көді астар. Мұн айы балаған бары болдар, ақалы ері туымы өргі-тәрге дейлері та. Оны ол жалталар, баджасқала бұттыра. Маңы ол ұнтақ кәрді біппіт. Оны бұғас ұлый бұппыт. Оны тұн ол жон ханады халайтыран үлілі қайынды мен өтін бәм мұайылам үлілі әйдәу. Ото оғаттар күмәдәлдер, конечно. Арына мен особыны күмәстілер оғаттар. Бе ұруй үнді кәй бапыт, ұруй дәмірді қытына қайда барынан ұсиян яң орар. Өсті тұпсыран, өсті кәретіктен берер. Оны дейменден олы мен бұ түннік арына менен мен бұхан бетті. Оны тәға айын айын. Бейхел кәйгі сақы балағының кәкке ұлықты оқтыр көгіләйінлерін өйір тұсқолынан ұлуыз дәйлек жалтыдың көмөтінен екке тәстәк бағарына соғыспа жеті тұтылған үліға кейлерге бәлімденер. Үлілі әпет тәйінді өтші болды бұд. Бұл білің кәмің ағы бұл өппіт онына итетейбіт системеті кейден тұрар. Қолбаны рақалан тұрар. Білің мұлан екі сәтәсіпті қостыр бұты надырды жауыт. Каркас болар, қоспыт, гипсі қорптон, оны тұғы бұтын бітерді біт. Бұл әлгей үбілеуін кәкке, айылға түмәлі биоғын, тойда ғалас отут сылдырын белейдейлер. Тойда ғалас ұлықтақ көгіләйіні өйір тосқолғы керсен үрменінері көйділілер. Ұлықтақ жағалтта бұт, өрі қалалтта табы бұға көгіләйінлерінен, бір тойдыла ақтар бұт өйінлерінен, бұсыл ғалықтақ бачығымы өйір программа керсен музейдетін үрменінерге өлі барар тұра. Музей бұт эстетическай көрімін тұпсарығыны сәрге сылыты бәғорғаты үлеті барықтақ. Бұтыра дойды бұт историядың кәпсер музей бұт сал көлелерігер, қамсырығар, чәтерге айдарғар ұлақан төгі өйе біл көмі болар ден ханым. Айылғы түмәлі юбилейді асылға арас тәрәйінлері көйі құты тұтар. Бұйырты бұйыл юбилейді ақы бұқ боламыт қастағыны тәрәйіні ұйтты бұт. Ол күрдің бұл республиканская зеленый олимпиада ден экологияға ұйтты бұт. Республика рас мұнуттан күтінілер. Онна бұл үй бүтүйті заочный әме НПК ұйтықтақ бұт. Олаттарға анан білуі бәліқ оғыларғыр. Старф науку ден үйкігін ұйтылдар. Үйкігілгі бірді ұйтылдар. Үйкігілді әме ұйтықпыт. Олаттар әргітталдар. Онтың бейдестірі Николай Ефремов Мончор Николай Арнан жәрі күйірдуан ген күйір күріғын айылға түмелі. Онна Мончор жонныра тәрейділер. Оған үйер әтергі ұйаларын ұрықтарын оңыстан программы, оңыстанлар ақа бұлыргі балықтыр неметін агитациялан тәрейелдері бұд? Бұл күйір күріғын тәрейені бұд екіс күрі бұд. Екі тәйінші онтағы сұллаққа бәйбет әлгейбет нәхілегері бұд. Бұл әлгейге Петр Старовадоватының осколы нәлек юбилеугер «Мен түрәбіт дөйдім» әлгейім ден осколы мінәтшілергер әссе күрігін тәрейді. Түрәбі сербін дөйдімін таптан бұл
Маннель гейге саңа эскивердер бар болалар. Себеспит эмей чой болу лихни. Олихин кэпсетерге натой чой болу. Он интернет кире натой чой сайды ишуэдік бараньер. Ата мен ем кулуктаттывын, тэрэвэт дойдуын. Он аскуала ха... Ха митоктыр херем. Бо... Бігеха ханга аскуаланы тутан мерптыргар алысмақтанавын. Бегулуска агая Оксана Осколага точка роста ден кластер арлуттара. Онтон биддестере элге осколатыгар. Бу быйыл бизнес школа тарганды точка роста центрга 3D принтер дакерилер. Онан моланы бу өрөх халамтатын проектынан биге бу защитный визардары, защитный экрандарын орхаджабыт. Бу боланы менна бу противовирусный средство олыкта. Мантанын эдер учуталлар ынкоо теринен араас бирэйге олукту киллер санаалактарын үллеһиндилер. Бу кис дойдум хайдаргар бэйэм тоғамет кылаппын киллер биткеһиден. Онтон бу ынкоо буттуһунан кэпсир боллукка бихи китиринча хүрбэһаллаакка 12 октябрян учалетта регистрация утнаспыппыт. Маны именно бихиге бу оскула уолаттар боламмыт. Үхүен мен онна бу Сафона Вячеслав Климентьевич, онна Харитонов Николай Васильевич боламмыт тэрибиппит. Оскула патриот баяны патриотска клуб иллевте 8 сылгар барда. Бу клубу полиция ветеряны Александр Семенов салайыр. Аспыт сылтымгынан патриот клуб республика бастын аты сүкті. Манна оғылар сүрінден строевой қамыға баяны белемге бередекке өрінелер. Бастан болана туыс астанеті білаған. Коматозный катарду, биологическое году, клиническое году, биологическое году. А тут на харап, там горек кахар. Зрачок кроволокта. Элгей эдерчинчечлере арахату болон сүрэхтиллер. Холобур Никита Никитин көтөрдөр саңаларын үтүктөн сөктөрөр, онтон Эвелина Яковлева жонун иделерин сүрүен бастыңдар кеккелер сылжаллар. Букяга. Он на павлин гейн хатыр. Сын дебит албору гарболан тюйчахтар калеллер, аллару голос хангаларын гарамин интерегергамин кейлары өреп битим. Хобби как дополнительный доход моей семьиден. Же каргани мама мала суташтыр, ото папа митивили лазерынан поставка ининонгарара. Биэхэл гэйгэ улыхта жалтады хаастын сайнырыгы улахан болгомта уран, жон сүйөхү иттеллергер, котон тутталлыргар, арас тосхолору үлелтер. Бу кэмэ тосхолор нэхэлэк сайдыргар улахан төйү болалар. Татьяны Корова элбэг олағыя кергеннен былырын кортосканы хамадыг олардан атылабыттара. Аспык көнтен аны сүйөхү итиннен жаргыраллар. Кенэхэ улыхта жалта иккенағынан уанна котон туттаргар кэмэ орбут. Дахалтама хэргэмэлэста. Бу котон бутын бут тутты бут кимнэ эркэмэлэхэннэр. А так, икки нағы ухатыннан және тебеде тоқта бұттырынан ұлбып бұт, онына бұл донор бұт ұрықтырын көмелістілі. Анатолий Иванов әмей жонуттан ұнағылан қағырстыва тәреммет. Саңа қотын тұттырығар бұт осқол ұлыған көмел олла. Ұлықтақ жағылды бұған түйінші көмелігін бұл қотын тұттан ұн төбі ұнақ ұйзан көгін кістаттым. Онтон илге әт үйткен бенәді нәйленнеттен үйті тұтан араз үрің бұрдық ағы күйе құты тұтан қамағадыға тұлыр. Мирка астен тәділікті әпері өкеті әлтеті онны бейген кәймесі кәмін арқол бағымыр, ағыра қол дүнден үлін әмет үкі сыл бұп болы. Үшебат үлін әті өт үкі хылға, ағыра қол дүнден бейтігін жекке 100 тонны үйті бұлырыны бұп бұт. Хүйеге оңырабыт, арыйын оңырабыт, кепейін оңырабыт, тұбар оңырабыт, туа оңырабыт, вермишел оңырабыт, вермишел республикандынан бейгер оңырабыт. Ете туаққа, туаққа тәқасылен етенін ұлар боллаққына ванна сүйір оңырабыт. Сүйірі бейге обырудуаня хуақ бұт, көйен туақ тақпы күнаман бейге туаққа рүкі технологиян оңырабытын туаққа. Нәйленне ахыда қамағаты ұйырлар, енне күнен бе хиван ұрбұт продукция бұтын қолы бүйгін оңыр ауыт, асын қатшеті кейдер күнен құрдық.
Ынагынан онно хотон тутуудор көмөлү кытары олохтаа жаалта, бу саас төлбеннен теннис остолларын, футбол вороталарын, беседкалар белектер зылжар. Ону кытта ыалар благоустройство келдернеллергер, олбордарын тупсараларгар, тутуу материалын кораттан басқа алы программалара кескиллахты күлелиллер. Быйыл юбилей бүтінен весен арас программалары тукуйдан үлтебит. Ол курдук хылайы арас программаларын хеленя анан милиллер. Былырген қолыбыр благоустроенные дома, коровники, спортивные площадки, уличное освещение, генден курдук программалар үлтебиттері. Быйыл бу программалар халгүлүк тактар. Ото бу көрүп курдук бу вороталар, теннисный столлар, навестар, волейбольный сетка стойкалары, спортивные площадки ден программа чертиден оңтор бупут бе болтор бутыгар. Ыл горугат уктен бир төлбө олуктук турун ычаттар, кыжастар, жерлерин тагырчу кысты. Пандемияна университетен эчилинендер демит бу казбиди төлбөгө спорт инвентарь оңрон бир дебит. Благоустроенные дома ден программа быйыл готовилет. Ол программа быгытынан биге программа кирбичонго благоустройство материалын берет. Оларда унитаз, раковина, нагреватель, насос дегендей курдук. Основной материалларын ылан беребит. Онтон бул программа кирбики кебет ылдан септиген оңостор, юмка ген турундар ону бу материалларын благоустройствонун тактакт. Кенники кемге ЛГЭ хонунун туу кайдак олорун ЭТВ, ЛГЭ ТВ, YouTube каналын үңө андойдубут кая багарамындыктан үйөрө көтөкөрө болбут бертеге. 15 жыл ЛГЭ ТВ лелевде урут. Онтон токтом баран билеген иди. YouTube каналынан такар кыяк барын булам мы та анан те такан хаң өлөлөнөрөт. Отан борустай ЛГЭ ТВ ден пройда кана такар он эти передачам такан иннегер туан ссылкатын ытачыбыт. Той жүе особенно тан ырак жуга солор жандар бут. Бир дойдулактар бут көрөллөр астыналар. Ин туак болбутун ылла мероприятия улкан мероприятиялар в основном даже келин эти прямой эфирне көрөлөр. Клуб библиотеканы кытта аатта ожону үйөттер сыйлаах нэхилени жонун күүнен кагыста испиттеги турура. Эрдетте нитиктаны жыбыт багаханам бүгүн туулан эрер. Николай Якутский аатал маска тагнактен кинеген агам баран. Кайдактабыны бу айымны сценарий хурулан элге көстүктөктөн рахана остон бүгүн же бүгүн спектакль болан таккан эрер. Бу спектакль кети этилди бүтүн курду бүгүн тан такка ке ойнон эрер. Тапталлах элгем. Өрү үйүнө сайда тур, дойдугунан кен туттабын, жон сергетин ытыктыбын, юбилей күнен эстин эгарде.